Efes'ten yola çıktım, yaklaşık 15 dakika oluyor Efes'ten yola çıkalı. Çıktığımdan beri güzel bir yokuş tırmanıyorum. Yolda elektriksiz bir bisikletle şu yokuşu tırmanmaya çalışan bir arkadaşla karşılaştım. Onun da bayağı bir kilosu vardı. Çok zorlanıyordu, çok gerilerde kaldı. Ben elektrikli bisiklet ve elektriksiz bisiklet farkını özellikle yüklüyken sorguluyordum. Şu anda sorgulamam ama yardımcı olacak bir durum yaşadım diye düşünüyorum. Yani elektrikli bisiklet daha avantajlı. Ama aynı zamanda kondisyona da ihtiyacınız yok demek anlamına gelmiyor bu. Belirli bir kondisyona kesinlikle sahip olmalısınız. Ama ben yok hiç yorulmayayım, sürekli elektrikle derseniz o yalan. Öyle günde en fazla 50 kilometre yol alırsınız. En fazla maksimum. Ha bu arada elektriksiz bisikletle onu da yapamayabilirsiniz yüklüyken. Yani kamp eşyalarını sayıyorum yük olarak. Yani belki de kafa kafaya gelir ama dik yokuşlarda, yani yokuşu bol olan, iniş çıkıyor bol olan bir yerde gene kondisyonsuz elektrikli bisiklet galip gelir diye düşünüyorum. Şimdi sürekli sabahtan beri bu eğimin içinde olduğum için şöyle göstereyim. Belki kameradan daha iyi anlaşılır. Sürekli sabahtan beri şu eğimin içinde olduğum için eğimin ne kadar olduğunu kestiremiyorum. 5 kilometre yol gitmişim, 5'i de dik. Bence bundan sonra çok fazla eğimle karşılaşmam gibi geliyor. İşte az önceki Alman arkadaşı merak ediyorum, şu yokuşu bitirdi. Şu yokuşu bitirdiğinde benimle aynı hisleri yaşıyor olmayacak muhtemelen. Müthiş bir zafer kazanmışçasına şu zirveyi görecek çünkü yani yolun yarısında bile değildik onunla karşılaştığımızda, yokuşun yarısında da gerçekten helak olmuş durumdaydı. Şarjım çok olmadığı için yokuş da bitti. Şimdi güzel bir inişe geçeceğim. Kapatacağım, sonra bir yer bulup yemek yiyeceğim. Daha sabah yediğim poğaçalarla duruyorum. Bir de Efes gezisinden sonra bir bira içtim. Orada da Yeni Zelandalı bir hanımefendiyle karşılaştım. 61 yaşında, Türkiye'yi geziyordu. Buradan Yunanistan'a geçecekmiş o da. Yeni Zelanda'daki evini gösterdi. Bayağı çiftlik yani. Yeni Zelanda'da çiftliği var göl kenarında. Burada da bisikletle dünya turu yapıyor. Güzel hayatlar, güzel kafalar. İnce geçiyoruz. Ben kapatıyorum. Görüşmek üzere. Yemeğimizi yedik, karnımız tok. Son sürat devam ediyoruz. Az önceki yokuş buradan dikti. Ben de videolardan bakar karşılaştırırım. Buradan bir şey belli olmuyor. Farklı bir boyutu. Ben de mesela bu yokuşu çıkarken zorlandım. Elektrik desteği açmama rağmen. Ama ben 20 kilometre hızla çıktım bu yokuşu. Elektrikli bisikleti olmayınca birinci viteste maksimum zorlanarak 6 kilometre hızla ancak çıkıyorsun. Öyle de bir fark var. Ama bence elektrikli bisikletle uzun yol yapılıyor. Yapılmaz değil.
Kuzeydoğu yönünde ilerleyin. Kuzeybatı yönünde ilerleyin. Akşam 9 gibi Didim'de olmayı planlıyorum. Akşam 9'u geç edebilir. Yani bu hızda sürmeye devam edersem 9 ama bu hızda süremem. Ben de ne saldırsam hiçbiri tutmuyor. Yol güzel görünüyor. Belki güzel bir açı çıkıyordur. Çünkü ağaçlar maaşlar da var. Kendimi de çekmeyeyim mi açık? Aslında bir yerde üstümü çıkartıp biraz güneşlenerek gitmek istiyorum. Kamyonların neredeyse hepsi ve birazcık sola kayıp falan geçtiler. Beni çok şaşırttılar. Yani en azından şeyden yola çıktıktan sonra kamp alanından çıktı. Yemek yediğim yerden ayrıldıktan sonra ki bütün kamyoncular çok duyarlıydı nedense. Şu yolun bitmesini can atıyorum aslında da bitmiyor. Umarım bir kahve molası vereceğim ya. Saat şu anda 18:53. 8'de hava kararacağını tahmin ediyorum. Sanırım yetişemeyeceğim Didim'e hava kararmadan. Kesinlikle yetişemeyeceğim. Ama hava kararsa da o saatten sonra gitmek zorundayım. Of canım çıktı şu anda. Sabit 25 kilometreye bağladım 25 kilometreyle gitmeye çalışıyorum. Yol bayağıdır düz. Daha 40 kilometre var. Bu 40 kilometreyi nasıl gideceğimi bilmiyorum. Yani hava karardıktan sonra şu yolu nasıl gideceğimi hiç bilmiyorum. Nasıl bir yolda gideceğimi de bilmiyorum. Gidebilecek miyim onu da bilmiyorum ama gitmekten başka şansım da yok. Şu saatten sonra. Didim'e kadar daha çekmeyeceğim bakalım. Varabilirsem Didim'de görüşürüz. Yine yolun ortasında bırakayım. Torbanın ne işi var be? Geberdim. Zifiri karanlık bir yolda gidiyorum abi. Karanlığa kalmayayım dedim. 8'de beklemedi zaten kararmak için hava. 7.30 dedi mi karardı. 8'de simsiyah olmuştu bile. Saat şu anda 8:15. Tahmin ettiğim gibi 9'da varacağım. 9 gibi varacağım. Ama bayağı bir karanlıkta gidiyorum. Bayağı da tırsarak gidiyorum. Zaten hızım 16-17 kilometrelere kadar düştü.
çünkü hiçbir şey görmüyorum yolda. Yani şu şöyle güçlü bir ışık diye aldım ama aydınlattığı şey burnumuzun da bir gerçekliği. Yani yola çıktığımda belliydi bu kadar gecikeceğim ama yani ne bir ara durak bulabildim Didim'den başka. Efes'te çok zaman kaybettim. Oradan da hiç video çekmedim Efes'ten. Sadece fotoğraflar var. Fotoğraf çektim sadece. Belki fotoğraflardan bir şey yaparım ama bir yerden sonra orada da başıma güneş geçtiği için fotoğraf çekme işini de saldım. Ay. Şu an Didim'de dayımın evine gidiyorum. Ya umarım onun evine kadar yol şöyle dümdüz ve şey olsun bari ya. Sorunsuz bir yol olsun. İtli köpekli yollara, köy yollarına, patika yollara düşmeyelim hiç. Biraz tedirgin gidiyorum. Konuşunca biraz tedirginliğim geçti hafiften. Yani bir de hava karardı, önüme nasıl bir yol çıkacak diye de meraklıydım. Karanlık bir yol çıktı. Ama emniyet şeridi olan bir yol çıktı en azından. Yani nereye kadar böyle devam eder bilmiyorum. Neyse şu anda 17 kilometrem kaldı. Tamamladığımda bugün 90 kilometrelik, yaklaşık 90 kilometrelik bir yol yapmış olacağım. Yani bu videoları çekiyorum, bir herhangi bir şekilde yayınlayacak mıyım, yayınlamayacak mıyım emin değilim, onun için hani klişe YouTube şeyleri, lafları kullanmıyorum, kullanmak da istemiyorum. Ama yayınlarsam şayet izleyenler de olursa yol hakkında görüşlerinizi, benim bahsetmediğim ayrıntıları, bahsetmeyi unuttuğum ayrıntıları sorabilirsiniz. Pamukova ile ilgili, Pamukova değil. Hep yerlerin adını da unutuyorum ya. Pamucak. Pamucak sahile ilgili çok az, yani Pamucak sahilde çok az video çekebildim. Oraya da gene hava kararmak üzereyken gittim. Orayla ilgili fikirlerim yorumlarda veya açıklamada yazabilirim. Bakalım, yola devam ediyoruz. Ben de karanlıkta ne izlettiysem size hiç de bir şey de görünmüyor. Işık olsun en azından. Bu arada 80 kilometre yol gittim. 2 kademe şarj kullanmışım. O da tam da dolu değildi zaten. İyi kullanmış, az kullanmışım idareyle. Ve Didim'deyim ve bilin bakalım saat kaç. Görünüyor mu? Neyse görünmüyor kadar. Boşver, saat 9. .
net yemiyor ki gerizekalı. Dokuzda Didim'de olurum dedim, oldum. 9'u bulur dedim, buldu hakikaten. Neyse, tahminim doğru çıktı en azından. Ve sağ salim gelebildim Didim'e kadar. Ama daha dayımın evine gitmem için nereden baksan bir 15 dakikalık daha yolum var. Niye bu kadar iyi? 7 dakika. Araçlı. 3 kilometre. Allah Allah, 3 kilometre. 3 kilometreyi ben daha hızlı giderim diye düşünüyorum. Neyse, 3 kilometrelik bir yolum varmış bundan sonra. Ama en azından artık Didim ilçe sınırları içerisindeyiz. Sokaklar aydınlık. Temiz bir yoldan geldim ama Allah için, yani karanlıkta ama emniyet şeridi sürekli vardı. Böyle ara angarya yerlere, köy yollarına benzer patikalara düşürmedi. Yani öyle yerlerde de en korktuğum şey hem yavaşlamak hem de sağdan soldan atlayan köpekler açıkçası. Başka da bir şey değil. Şerit olmayınca tedirgin gidiyorsunuz, arkanızdan kamyon geliyor, otobüs geliyor. Gördü mü görmedi mi sizi sürekli arkadan araçlı yaklaştığında bir tedirgin bir hal. Hele bir de yol kapkaranlık bir yolda iyice tedirgin oluyorsunuz. Onun için görece temiz bir yoldan geldim. Buradan sonrasında da bir problemle karşılaşacağımı düşünmüyorum zaten. Bugün evde uyuyacağım. Hemen gidip yemek yerim. Varsa bir birasını içerim de evin. Sonra da güzel bir uyku. İyi geceler.